Margarita Luisita Rovena Antonio Barberia Filimon Fausto Anak-anak Gisere Idilina Bandoan Family. Pamisa sa Salaria Silunia, Polinario Dolores Rovena Krishna Mario Marinia Benicio, Ogo Las Transformatorio, Pamisa Perla Sumanio, Pamisa sa Pagkalala sa Oratorio Feliciano Felix 1-1, Gregorio Florencio Leones Andres Antonio Olivia Maria Andres Garavito, Pablo Juanita Arorato Marciana Estan, Presentacion Severiano Sisa, George Lastaria Alfonso Ernie Indielo, Catherine Vita Maxima Sarsango Gasuncio, Invi Nostra sa Purgatorio, Teodorico, Teodorica, Shano, Juliana, Antonia, Cedro, Martin, ug sa mga angels na tuwa sa pangari mo, Mary, Ulatang, sa tanang santo sa langit, sa tanang mga kalag sa Purgatorio, na pamisa Jennifer Ortega.